Mi ta kere prome ku djaluna kaba nos ta bai sa kiko ta kiko. Paso mi no ta imaginá mi ku den kaso kinan Minister President Evelyn Wever-Croes ku alabes ta lider di mep lo bai laga un reunion públiko habri pa loke ta e voorzitterschap di Parlamento sin sa kiko ta bai ta resultado. Mi ta imaginá mi ku e lo sa kaba fei den wikènt p'e ora nan tene nan reunion di koalishon sea ku òf sin mediadornan e lo sa kaba kuantor tin. I den nos opinion ta asina ku souiso partido mas i frakshon di mas den kaso kinan no a sostené e voorzitterschap di señor Edgar Vrolijk den e último elekshonnan pa presidente di parlamento. Esei debí na e kehonan tambe ku nos sigui ekspresá i te ainda tin pa loke ta e funshonamentu komo voorzitter di Staten, kual den nos opinion e no ta hasi e funshon akinan ni imparsial ni tampoko sa kon pa dirigí e reunionnan den un forma kaminda ku bo ta hiba un reunion bo por bisa ku ta kumpli ful ku reglamento di òrdu. Hopi bes nos sigui keha riba e forma di proseder di dje. Es mas, e ta trata parlamento manera ku ta un kleuterklas òf ta un eerste klas kaminda e ta manda sin tene kuenta ku e leinan ku tin ku ta stipulá kon e reunionnan tin ku tuma lugá, kon nan tin ku wòrdu yamá, kon nan tin ku wòrdu dirigí. I es mas, komo presidente di parlamento bo mester tin tòg un ròl imparsial purba dirigí e reunion riba un nivel kaminda ku bo ta bisa bo ta para riba e partidonan polítiko i trata na gui'é den un forma mas mihó posibel pa e reunion por kana bon. Pero loke nos ta wak den práktika ta mas bien partidismo di su parti, chèrcha hende, bisa kon nan sokete, tira palabra, asta es mas, ora ku den nos propio parlamento ministernan ta bin insultá nos, papia nònsens, ataká hende, e no ta para nan tampoko, e ta kita palabra for e boka di miembro di parlamento, e ta keda sin duna turno, e ta tira, un kantidat di punto. Pueblo mester ta testigo di esei, pero lòs di su funshonamentu mi por bisa ku e momento di voorzitterschap ta unu krusial, paso e ta e funshon bo por bisa kaminda ku e miembro di parlamento ku ta sintá einan e ta disidí ya sea ku òf sin backing di su partido ku ki reunion e ta yama, ki ora e ta yam'é, kon e ta yam'é, kon largu e ta dura, ki ora ta schors, etcetera, etcetera. I no ta deskonosí ku na vários okashon reunionnan ku nos pidi, reunion públiko, e no ta yama nan, otro reunionnan ta haña voorrang. Nos tin reunionnan pidí masha tempu, por ehèmpel pa Minister Glenbert Croes bin Parlamento pa duna kuenta riba puntonan hopi importante pa pais Aruba, reunion no ta wòrdu yamá. Nos por bisa otro reunionnan ta bai promé ku esei. Pero nan tin un problema mas grandi, esei ta esun di koalishon. I den kaso ki nan pa ta parti problema den gobièrnu, no tin unidat di maneho den e gobièrnu aki, no djawo, basta tempu kaba, riba diferente tópikonan ku nan ta, bo por bisa, no di akuerdo ku otro. Kaminda ku normalmente un gobièrnu ya lo a bai fe otro òf lo a kai, nan ta keda, bo por bisa, den un forma Un tenele zogenaamd huntu, pero en realidad e no ta bon huntu mas, paso diferente minister tin diferente opinion y ta expresa como minister atakenan tambe riba nan propio coleganan. Nos por a wak esaki no solamente den e caso di problematica pa cu taxistanan, nos a wak e tambe den problematica pa cu hotel y e beach cu lo mester a bin y caminda cu tin diferencia di opinion entre atrobe partidonan den coalicion. E ministernan, nos a wak den diferente otro tópiko, es mas bien e ta keda prolongá, prolongá e problema, pero awor aki ku e presidensia di parlamento ta unu krusial pasobra bo mester di e djesunnan ku ta sostené gobièrnu pa por vota pa e presidente. I awor aki nos ta wak un situashon kaminda ku klaramente ora bo mira un voorzitter di Staten ta bai pone su supuesto logronan anto kuminsá haña felisitashon di e propio koleganan ta mas bien ta manera un entiero bo ta. Bo ta anunsiando eigenlijk ku bo ta bin bèk. Asina ami ta interpret'é polítikamente, pasobra si bo sa ku tin tur bo sosten, bo tin motibu di bai hasi esaki. I pa es mas, na mas ku un okashon nos ta mira ku ora ku e reunionnan wòrdu yamá i wòrdu tení, nos ta wak ku tin diferente minister ku no por ni presentá òf no ta bin, ta keda sin bin. Nos ta wak e problemanan ku nan tin. I mi ta kere ku e gobièrnu akinan práktikamente ta na su final. I ta mas bien e ta manera den awe bida e ta wòrdu teni. Señora Trump, mi ke puntra bo, esaki ta di dos gobierno di Evelyn Wever Croes, si e kai anto, su di dos gobierno ku lo kai. E problema ta e partidonan òf nos mester mira e problema den direkshon di mep mes? Gobierno ku ta kai ora bo tin un koalishon, loke ami ta wak den tur e añanan, praktikamente nunka un koalishon di partidonan polítiko ta bai elekshon huntu. Ke men nan ta bai elekshon semper tin manera un kiebro prome ke esei i nos a wak esei den tempo di avp ola, nos a wak despues e problematica ku ta tin den gobierno pa ku mep tempo ei red i por. Despues ku nan a baha mi komo voorzitter tambe, tambe den un situashon bo por bisa inhusto. Bo a wak ku despues di esei gobierno tambe a wòrdu mandá kas, e no ta yega te final i awor aki mi ta premirá esaki tampoko no ta bai yega elekshon e fecha ofisial hunto. I nos ta bai wak si ta djaluna awo esei ta sosodé òf promé ku djaluna pasobra komo minister president mi no ta imaginá mi ku e ta bai habri un djaluna laga e reunion habri. Anto pa haña un sorpresa den Parlamento y p'esey mes di si mi tin cu kere tur loke ta sali publica y tur e informacionnan cu ta sali, si ya caba bo tin mediadornan eynan, anto ta worde menciona cu tur esenan cu nan ta yudando na lapi algo cu ya ta kibra long time y cu no tin confiansa mas, nan ta tira palabra pa otro, nan ta publica cosnan contra otro, bo sa caba cu eigenlijk nan ta sinta rek e tempo. Marisol Trump ta kla pa elekshon, pasobra esei ta lokual mi ta premirá ku ta bin pasa ora kinan si gobièrnu kai mi si yama elekshon den tres luna. Partido mas ta kla pa e reto aki? Sí, es mas, Partido mas bo a wak bia pasá ku den un korto tempu, apenas den un algun siman, ora ku a bai KVK i anunsiá ku Partido mas lo bai elekshon liderá pa mi persona, Apenas ta tin algun siman pa presenta un lista y apenas bo bisa seis siman di campaña y Dios gracia nos a pasa un periodo caminda cu apesar cu no ta tin fondo pa e campaña aki a campaña cu e candidatonan y nos a logra dos asiento y mientras tanto a pasa practicamente tres aña cu nos trabounan den parlamento por medio di señora Aquanette Gunn y mi persona como miembronan di parlamento pero mientras tanto mi a sigui como lider dje partido prepara e partido tambe Pa ku un eventual elekshon, sea e fecha ke tin bo bisa ofisialmente stipulá òf promé ku esaki, i nos ta den pleno preparashon pa esei.